Ei sadi nodi bal. Nung balong pida, Tripura ni goina de, nung balong pida. Pairu laila, baba. Once more! Once more! Once more! So hello guys, welcome back to my new video. No title tai thumbnail o swngo tini video tamo. Ge ang no ta video clip thongai obo hingke chini Kokborok short film khaimani funny video. Norok nukya kho hingke ani description o naidi tai I button no mannai. Ke norok video enjoy khaidi. Let's go. Kok sanai. Bo yang song khala. Sir de. Ang de first ong sir. Oi bo yar yang khala. Tamo nongni result nai khna. Naidi sir. Le porikha pass wngkha le. Agon sa salango nai gana. O da Prodip, o da Prodip. Borok pass wngkha bole. Ha? Pass wngkha. Kubui de. Kubui. Le, nang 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 so. Bo wngkha thansa ne bo sai sapai. Porikha pass wngkha nini kubui jong no wngya le. Ani yani yani kok khna. Bo pass wngkha, pass wngkha sini. Nini paida thuma so. Ei sadi nodi bal. Sir, chwng kaham khe porijak khe chwng jibon hai wngya khamung, chwng tak chakri rok se manwi thang khamung. Norok channel o kwtal phaikhe channel o subscribe tai like, comment and share khaidi. Next vlog o malaini haino haino rok bai. Tata. Mo klomsa phai hale. Kutai kumchu thang hale. Mo klomsa phai hale.